Thuvarhai bung 28. Mi suol le mi fel. Mi suol chu tukhawma an hnawt naw lai khawmin a tlan sie a. Mi felhai ruok chu sakeibaknei angin an hui. Ramin a bawsiet pha chun roreltu tam tak a hung nei hlak a. Amiruokchu hrietna le hrietthiemna nei mihai chun chu ram chu suksei an tih. Roreltu pasiehai neksawrtu chu ru bawhawk lova thlai hrut hmangtu ang chu an nih. Dan tlansantuhai chun mi rilo chu an inpak a. Amiruokchu dan vawngtuhai chu anni leh an inkhing. Mi suol chun rorelna chu a hrietthiemna naw a. Amiruokchu Lalpa zawngtuhai chun thil popo an hrietthiemna. Mi pasie indik taka um chu mi hausa thu khel ringawta um nek chun a ṭha lem. Tukhawm dan vawngtu chu naupa var a nih. Amiruokchu hnukinrawlhai hi le inpawltu chun a pa a sukzak. Sum pungna le hlawkna dinga a thuomhnaw sukpungtu chun mi rimsihai lunginsietna neitu ta dingin a khawl khawm a nih. Dan hre dinga a na daw nawtu chu a ṭawngṭaina khawm tirdak um a nih. Tukhawm mi ṭha suolna lampuia lut dinga siemtu chu ama khura ngei chun tlang a tih. Amiruokchu mi fel chun thil ṭha ro chu tlung a tih. Mi hausa chu ama ngaia chun a var a. Amiruokchu mi pasie hrietthiemna neitu chun ama chu a zawng suok hlak. Mi fel chu a hlawtling pha chun lawmna nasa tak a um hlak a. Amiruokchu mi suol chu a tho ve pha chun mi an inbihmang hlak. Mi a bawsietna inkhumtu chu hlawtling naw a ni a. Amiruokchu tukhawm thupha chawia nghatsan hlaktu chun zangaina hmung a tih. Lalpa ṭina nei zinga um hlak mi chu a lawm a. Amiruokchu a lungril sukngartu chu lungngaina meia tla lut a tih. Roreltu suol chu mi pasie chunga chun sakeibaknei inrum le savawm inhuk ang hi a nih. Lal naupa hrietna tlasam chu neksawrtu nasa tak a na. Amiruokchu itthikna theidatu chun a nihai suksei a tih. Mi tukhawm midanghai thisen insuotu chu khur tieng chun tlan hmang a ta. Tukhawma ṭhangpui naw raw se. Tukhawm tlung taka fe mi chu sanhim ning an ta. Amiruokchu a lampuihaia pet hmangtu chu kar lovin tlu nghal a tih. Ama ram inlettu chun bu tam tak nei a ta. Amiruokchu mi tep lo mei meihai hnawttu chun pasietna hun tawk zet nei a tih. Mi ringum chun malsawmnahai a hau a. Amiruokchu hausakna zawnga hmawsa ruma thil thawtu chu hrem lo ni naw a nih. Thlir bik nei hi a ṭha naw a. Amiruokchu beitlang pakhat leiin min thil suol a thaw hlak. Mit rilo neitu chun hausaknahai a bawin a baw a. Tlaksamna a chunga a hung tlung ding a nih ti a hriet nawh. Mi kawktu chun mi inpak dertu nek chun a hnunga ditsakna tam lem hmung a tih. Tukhawm a nu amanih, a pa amanih rawka a suolna a um nawh titu chu, chu pa chu suksetu ruolpa chu a nih. Lungrila huomhap mi chun inkhingna a chawk tho a. Amiruokchu Lalpa chunga a ringna innghattu chu sukhausak ning a tih. Mi mani lungril ngawt ringtu chu invet a nih. Amiruokchu tukhawm var taka fetu chu ama chu sanhim ning a tih. Mi sihai kuoma petu chun tlasam ngai naw nih. Amiruokchu a mithai insiem sanel hlaktu chun ṭawngsie tam tak phur a tih. Mi suol chu a tho pha chun mi an inbihmang hlak a. Amiruokchu an bohmang pha chun mi fel chu an pung hlak. Thuvarhai bung 29. Kawka um rawpa ring sukngartu chu kar lovin se der a ta, sukdam nawkna um ta naw nih. Mi fel chun thuneina a chang pha chun mipuihai an lawm. Amiruokchu mi rilovin rorelna a phur pha chun mipuihai chu an kahak. Varna hmangaitu chun a pa a sukhlim a. Amiruokchu nawchizawr le inpawlna neitu chun a thuomhnaw a suktham. Lal chu indiknain ram chu a tung ding a. Amiruokchu thamna fatu chun a suksiet. Mi a tuolbawm inpak dertu chun a hmaa lenchang a pha a nih. Mi suol bawsietnaa hin chang a um a, amiruokchu mi fel chun hla a sak a, a hlim hlak. Mi fel chun mi pasie chungthu chu a hrietpui hlak a, mi suol chun hre dingin hrietthiemna a nei nawh. Hmusittuhai chun khawpui chu meiin an raw a, amiruokchu mi varhai chun lungsenna an sukre. Mi varin mi invet chu inkhingpuina a nei chun, a lungsenin amanih, a nuiin amanih khawm sawldamna a um nawh. Thisen insuo inhawk mi chun mi fel tak chu a theida a, chun mi nunngil chun a hringna ding a zawng. Mi invet chun a lungril popo a hril dawk a, amiruokchu mi var chun a kawl ṭha tlat hlak. Roreltuin khel thu a ngai chun a mi lienhai popo chu an ri lo hlak. Mi rimsi le nêksawrtu chu an intuok a, Lalpa chun anni mithai chu a sukvar ve ve a. Lal, mi rimsihai ringum taka rorel pek hlaktu lalṭhungpha chu nghet takin um a tih. Hmawl le kawkna hin varna a pek a, amiruokchu naupang a khata maksan el hin a nu chu a sukzak hlak. Mi suolhai chu an hlawk pha chun bawsietna khawm a pung hlak. Amiruokchu mi fel chun an tlukna chu hmung an tih. I naupa chu sukdik la, sawldamna pêng a ti che a nih. I lungrila chun lawmna pêng a ti che. Hmu lawkna um nawna hmuna chun mihai an bohmang hlak a, amiruokchu dan vawng ṭhatu chu a hlim a nih. Siehlaw chu thu ngawt chun siem ṭhat ni naw ni a. Hrietthiem sien khawm a pawisa awm si naw a. Ṭawng hmawk hmawk mi i hmu hlak am? Ama nek chun mi inveta khawm beiseina a tam lem a nih. Naupang laia inthawka indawi taka a siehlaw sukpuitlingtu chun a tawpa chun lunginrimna phur lut a tih. Mi lungsen hmang chun inkhingna a chawk tho a, mi lunginrawm chun bawsietnain a sip a nih. Mi chu a chapona chun ama chu sukhnuoi a ta, amiruokchu lungrila inngaitlawm chun chawimawina hmung a tih. Tukhawm rukru inṭawmpuina neitu chun ama nun ngei khawm a theida hlak a, ṭawngse inphurna ri chu a hriet a chun iengkhawm a hril nawh. Mihriem ṭina hin chang a hung siem a, amiruokchu Lalpaa ringna innghattu chu him a tih. Mi tam takin roreltu ditsakna chu an zawng hlak a, amiruokchu mihriem chun rorelna chu Lalpa inthawkin hmung a tih. Mi indik naw chu mi fel ta dingin tirdak um a nih. Mi ṭha lampui chu mi khawlo ta dingin tirdak um a ni thung. Thuvarhai bung 30-na. A ngawr thlirnahai chu. Jake naupa Agur thuhai Ithiel le Ukal kuoma a hrilhai chu. Aw Pathien, kei le kei ka'n nghawk a, midang nekin ka ngawng bik a ni ngei awm. Mihriem hrietthiemna khawm hi ka nei nawh. Chun varna khawm chu ka'n chuk naw a, mi thienghlim hrietna khawm chu ka nei bawk nawh. Tu'm vana chun hang lawnin a hung ṭum leh? Tu'n am a kuttum sunga thli chu a sikhawl hlak a? Tu'n am a silfenin tuihai chu a ting hlak a? Tu'n am hnuoi kil tawphai po po chu a tung ding a? A hming ieng am a na, a naupa hming khawm ieng am a na, i hriet am? Pathien thu tinhai chu a thienghlim a, ama ringtuhai ta ding chun ama chu phaw a nih. A thuhai chu nang chun belsa naw la, kawk rawi a ti che, khelhlip i ni ti hmusuok ni rawi a tih. Thil pahni ka hni che a, ka thi hma hin min hlawsamtir naw rawh. Keimaa inthawkin indik nawna le khelhlipna hi mi de hawn pek dai la, hausakna amanih, pasietna amanih khawm mi pe naw rawh. Kei a ta dinga hun tawk chauin mi chawm lem rawh. Ka hung hau hin inphat ka ti che a, Lalpa chu tu am a na ti hlau rawi ka tih. Annawleh, ka hung pase chun inru rawi ka ta, ka Pathien hming hi hrilsietnain hmang hlau ka tih. Siehlaw chu a pu kuoma chun hrilse naw rawh, ṭawngsie inphur a ti che a, thiem naw chang hlau rawi i tih. Mi ṭhenkhat an thlatuhai hrilse hlak chu an um a, chun an nuhai khawm chu mal an sawm bawk nawh. Mi ṭhenkhat anni mithmua thienghlim chu an um a, anni chu an tirdak umnaa inthawka lan sawp fai lo an nih. Mi ṭhenkhat Aw, an mithai chu a van sâng ngei de, an mitmenghai chu an hlim sâng a. Mi ṭhenkhat an hahai kawlhnam ang le an khakruhai chemtehai ang el chu an um a. Mihriem laia mi tlasamhai le hnuoia inthawka mi pasiehai chu an fak zo a. Invawt chun nau nuhmei pahni, "Mi pe, mi pe," tia khek khekhai chu an ei a. Thil pathum khawp tawk ngai hrim hrim lo chu an um a. Anih, pali a hun tawk ti ngai lohai chu an um. Thlan le chingsuol chu hnuoi tuia tlai zo ngai lo. Chun mei a hun tawk ti ngai bawk lo chu. Mi a pa chu nuisana a nu thu hmusittu chu phairum vaakhai chun khel dawk an ta, mupuihai chun fang an tih. Keia ta dinga thil mak taluo pathum a um a, anih, pali ka hriet lohai chu. Boruoka muvanlai lampui, lungpui chunga ruolpui lampui, tuifinriet laia lawng lampui le tlangval le nunghak nun le chun nuhmei uire lampui khawm chuong ang bawk chu a na, a fak a, a hmur chu a hruk a. Thil suol ka thaw nawh, a ti nawk a. Leihnuoi hi thil pathum leiin an inthin hlak. Chun pali a tuor zo naw chun a um a. Siehlaw chu lal a hung ni pha le, mi invet chu fak dinga suksipa a um pha chun, nuhmei hrang sin pasal a nei ta le, siehlaw nu a pi ro hluotu a hung ni le chun. Hnuoi chunga hin thil chin palihai chu an um a, amiruokchu nasa takin an var a, phaivanghai hi a pawlpui an ni ve a, hrat lo tak an ni a chu, nipui sungin an bu an sie khawl. Zupuihai hi a ruol a um hrat lo tak an na, a na chu an inhai chu lungpuihaia chun an siem. Khau ṭhikṭhihai hin lal an nei naw a, a na chu an rengin a pawlin an fe suok. Chawlru hi kuta man khawp chau a na chu, kalchawi ngeng larin lal in ropuihai chun a um hlak. Thil pathum an lam lawn a ngeng riu a um a, anih, pali, sakeibaknei, ramsa popo laia thil thaw thei tak chu, thil iengkhawmin a suk her ngai nawh. Arawn sakel khawm chun lal a sipaihai ama le a um chu. Nangma inchawisanga invet taka i thaw chun, annawleh thil suol dam chu i ngaituo chun, i kut chun i bau hip rawh. Bawngnene tui her sawp chun butter a siem a, chun hnar her chun thisen a hung suksuok a, chuongchun lungsenna suktho chun inkhingna a hung suksuok hlak. Thuvarhai bung 31. Lal ta dinga infuina. Lal Lemuel thuhai chu thuvar a nun ama an chuktir chu. Ieng am ka naupa, ieng am ka sula ra ka naupa, ieng am ka thutiemhai ka naupa? Nuhmeihai kuoma chun i hratna pe naw la, lalhai sukbohmang hlaktu kuoma chun i lampuihai pe bawk naw rawh. Aw Lemuel, uain dawn hi lalhai ta ding a ni naw a, lalhai ta ding a ni nawh. Roreltuhai khawma zu khawla am a um a an ti ding a ni nawh. Inrui hlau an ta, dan chu theinghil an ta, suknawmna ta umhai chunga rorelna chu herkawi hlau an tih. Bohmang el dinga inzosa zing kuoma chun zu chu pe la, lungrila rimsi kuoma chun uain chu pe rawh. Indawntir la, a tlaksamna chu theinghil raw se. A pasietna chu hre zing bawk ta naw raw se. Ṭawng thei lo ta ding chun i bau kal a, mi ritheihai po po thiemna thu chu hril rawh. I bau chu kal a, fel takin ro chu rel la. Chun tlasamhai indikna chu sanin ro rel bawk rawh. Nuhmei ṭha inpakna. Nuhmei ṭha ringum chun tu'n am hmu thei a ta? A hlutna chu lungman tam takhai nekin an sang dei a. A pasal lungril chu ama a chun a ngam pah a, thil ṭha tlaksamna hrim hrim nei naw nih. Ama chun a dam sung ni po po chun a thaw ṭha a, a suk ṭha naw ngai nawh. Pat le sahmul dam chu a zawng a, a kuthai chun thafan takin sin a thaw hlak. Ama chu sumdawng mi lawnghai ang a na, hla taka inthawkin a bu chu a hung lak hlak. Zana lan thim lai khawmin a tho a, a sunghai ta ding chun bu a pek hlak. A A siehlawnuhai ta dingin an chanpuol chu a pek hlak. Lo chu a ngaituo a, an chawk a, ama kuthai ngei chun grep hrui a phun a. Hratnain a kawng chu a hren a, a kuthai chu a sukhrat a. A sumdawngna chu a hlawk a nih ti chu a hmu a. A khawnvar khawm chu zana khawm chun a thi ngai nawh. A kuthai chu patsaia an nghat a, a kuthai chu hmuithal chu a chel a. Mi rimsihai tienga chun a kut chu a phar a, a nih, mi retheihai chu a kuthai chun a ban hlak. A insung ta ding chun vur chu a ṭi naw a, a sunghai po po chu puon senin an thuom a. Ama ta ding chun puon ze mawi ṭhungphahai a siem a, a silfen chu puon zai inhmi le dumpawl a nih. Tuolzawl lai chun a pasal chu hriet a na, khawtlang upahai laia a ṭhung lai khawm chun. Puon zai inhmi silfenhai a siem a, a zawr a, dawrkaihai kuoma chun kawngkhihai a pek a. Hratna le inzaumna chu a silfen a na, hun la hung tlung dinga khawm a ṭi naw a. Var takin thu a hril a, a lei chu lunginsietnain a sip a. A insung ta dinga lampuihai chu ṭha takin a en a, thabona bei hrim hrim chu a fak ngai nawh. A nauhai chu an tho a, ama chu a hamṭha an ta. A pasal khawm chun ama chu an pak a. Nuhmei tam takhai chun ringum takin an thaw ta a, amiruokchu nang chun an rengin i khum vawng a, tiin. Ditsakna hi hliem hmang a na, hmelṭha khawm hi tep lo mei mei a nih. Amiruokchu nuhmei Lalpa ṭitu chu ama chu inpakin um a tih. A kuthai ra suok chu ama chu pe la, khawpui tuol laia sinthawhai chun ama chu inpak raw hai se.